ti bang ti khe konoi buino malukhayo borok sabono buni bosoni borono buni bosoni silai toi phainai o sarkarni chakri khanai rokno borono lukhayo tauni baga lukhana kha ani bokoli muti klai odin ona muti man kha khai ba odino bo aboni ti ang kaisa video bo bano kha norok nai di ang aboni bo pin command ang read nai o video no bo norok nai di ta khok song tomo papung kha chini tamo bolung kha chung riang goi ase mani bro ngoi ase mani Debbarma ngoi gurpai ngoi Jamatia ngoi Kalai ngoi halam ngoi chung ase mani chini tamo bolung kha ba tamani chung boy baksa budak mang tonai sakni ri khuga konai legde sa deka chung boni lukhai mang tonai chini mani chini baba ni chini bahanok ni kono ijot kori da Jamatia hine wara dine ano nung Jamatia riang Debbarma Kalai bro hine chono wara dine nung sabo hino abo si chung nangu chung Thansa nung jesuk chono wara dine cha khai di chung Thansa chung Tiprasa chung Jotono Thansa chung kara khai tongmani tongha kai chung ke bala da khaimi chaibo riang ungthok bro ungthok Debbarma ungthok gurpai ungthok Kalai ungthok Hrangkhawl ungthok chung joto si Thansa chung joto pal baksa kai tongha kai chung Tiprasa chung Jotono Thansa kai tongha kai chung kebo alada khaimi thangmani salo ang kaisa video upload khai ka jeta chini bosongni bro news hinoi je kok sanai bini ko ono tuya konai first of all ang kok khamosi chung Jotono Tiprasa chung Jotono thui Thansa kok tomo chung Tiprasa chung Jotono Thansa palbaksa motha kaisa thui Thansa abun hino chung Tiprasa o video bo ang kono jaga bo ang hamya word kok tikhaya kono Jotono kamka na dinu ya khonke ang ani pin comment ang riwoi dinai o video link no iya kheba ang ani o last card ang ri dinai no oren bo click hay kono nai nei mano jodi nugia khonka ka ani joro ta khuk song ani bukhuk song jeta riang bosuni ta khuk buro bosuni ta khuk ba Debbarma bosuni yang tu ja Jamatia bosuni tu ya gurpai bosuni tu jese panu chungo jaga wo abo chini bumung tong do thik ase riang hinoi alada title suyo baksa bro hinoi alada title suyo baksa ba gurpai ya Debbarma ya Kalai abo kaisa title si abo tomba sung tomo Tiprasa chung Jotono Thansa ango dino samani ke nung mane chung ba chung alada khainani bagoi tani bagoi chaitok amosi buni bosoni borok ke chini bosongni borono bu togu sogu chung Jotono saiman lai thangmani salo chung kamma news ko chung nugo no tongu chini bosongni jaga rok phai sek payo chini edisi area ni jaga o jaga no seknani bagoi sanani bagoi application dibu chini khali jaga no borono dinani bagoi inga abone chung appeal khana nango ki chini Tiprasa ni jaga o jaga kono riang kore kono bro kore kono Debbarma kore kono gurpai kore kono Jamatia kono Kalai kono halam kono kore chung Jotono Tiprasa chini Tiprasa ni jaga amo chung tane buino dene abone to chung appeal khana nango na ki chung ba chung no divide khana bago tabuk nok nu khana ko ekta thangmani lai thangmani salo ko ekta media o chung nugoi to age tongmani TTA ADC nei tongmani si abusi tabuk sabena nai tongu और मतलब तो मो TTA ADC मतलब Tripura Tribal Area Autonomous District yango orang sini council oke agi kya mo tongmani ngi tabu kabu sai tong tu sini kanani borok tomo sai tok TTC hine borok sai tok tu abono Thansa kuri ni bokai chung mahai ma ongo sung Thansa kika sung sini Tiprasa bot sabo bro sabo Jamatia sabo Debbarma sabo Kalai sabo halam chung joto si Tiprasa bele sini hasi chung abur si bangsi narona bokai chung masai tok nai buni ko khana bai chung tini dofa bai dofa chung bai chung alada khanani bagai chung jai tok lai tong layo abune bagai si ango deno jolu bai ang sau ki chung bai chung ani bagai chung alada nani nung sanai sabo chung bai chung alada khanani bagai chung Thansa si bele chai nung yang ni phaidi chai nung yang ni phaidi chai nung chung baksa again simino chung Thansa chung si Tiprasa chini ha si chung bor manaro nai ani main mugda sakang mosi lai thamoni salabo ang okono sau noro nuge ko ke nai de oro chung kono dino pano ngo boriang bo bro chung baksa alada bo Jamatia bo Debbarma bo gurpai chung baksa alada amai kono kok saya noro kam kan de te nai musu kan but o jaga bo sudu umo kono sau ki chung bai nung bai ang kan alada na ba chung kunu chini thui Thansa chung Tiprasa chung Jotono Thansa engka buni bosongni borok chung bai nung bai ang wale man nu khangkai chung bai chung wale man nu khangkai buni bosongni borok tuno tebo sujug manu
তাই বচুনো সুযোগ মানে বুনি বসংনি বড় চুনো আমাকে ওয়ারে মানে নুখাঙ্কাই বড় মুনি জাগতে গো বড় খুশি গো নুখানা বেলে আগে ও টিটি এডিসি তংমানি তাবক চিনি ব্রো বসংনি বড় বি এডিসি সানো তাবকে তমুখা তাবকে অবশ্যই সাইমি আবদ উরাং নংয়া বাট টিটিসি হেনসি সানামনা বকই চাইtok তংলাই হেনি খানাও जों নিউজ রগো নুখা হিংকাই উসকাঙ্গো চিনি বুকুক যুগ মন্তাঙ্গো চিনি বুকুক যুগ সং চিনি বুকুক যুগ সাগনি রি খুগই লাংতি বাংতি খে কোনয় বুইনো মালুখায়ো বরক সাবুনো বুনি বসনি সিলাই তুই ফাইনাই ও সরকারনি চাকরি খানে দং বরনো লুখায়ো তাवनि बागै लुखायना खा नि बकलि मुदि क्लाय अदिन ओना मुति मान खाय बा अदिनो बो aboni ti ang kaisa video bo bano kha nor nai di ang aboni bo pin command ang read dinai o video no nor nai di ta khok song ang odino tom saka chini bukhuk song tamani bogoi sagni ri ma khuk bari bar tamani bogoi sagni ri no bar ma khuk chini bukhuk song tomni karonoi o hano bangchiri narung ni bagai o hano chini Tiprasa ni hano tu muthagoi narung ni bagai ni chini sagni ri no khugoya konoi bar haikai buino rigane by malukrayo chini ijot kori dan chung Tiprasa chini tomo papung kha chini tomo bolung kha chung riang goi ase mani bro goi ase mani Debbarma goi gurpa goi Jamatia goi Kalai goi halam goi chung ase mani chini tomo bolung kha ba tamani chung boy baksa budak mang tonai sakni ri khuga konai legde sade ka chung boni lukhre mang tonai chini mani chini baba ni chini bahanok ni kono ijot kori dan o kono tiya kana ang odino saka ndor nai nedi botomo sabo ofroto sayable ki bro Debbarma ji riang sayable ja ta khuk song ang belene mokoli mukri klayo ang wansu kangkai sing bai chuna alada khamani ko khana kai joli mani phayo ang 100 bar joli nai ang sabo sanai video ba banai joli ang bai ang last time wo chini nongo ST certificate chini Tiprasa Christians jogni ST certificate cancel khanani bagoi buni bosongni borok bai chukli mana ko chini borokno sakangna bagoi Christiango Tiprasa Christian ST certificate cancel khanani hinoi je appeal khaito mani je misil khaito mani abono no ba ang aboni ekenso video banoka aboni ekenso ang kok saka tamuni bagoi ngai ba tamuni bagoi chung tamuni bo tongkai tong khaba bo Hindu hingkai tong khaba bo Buddhist hingkai tong khaba bo Christian hingkai tong khaba chini thui to thanchang khana bele chini sinimong to chung Tiprasa tong khana bele bo chini baino chung tahani bo Christian hingkai bo Hindu hingkai bo bru hingkai bo riyang hini saka hingkai ba bo Jamatia bo gurpai bo Debbarma bo Kalai bo halam ari yar chung thancha chini thui thancha chung kabang chini bosong no chung tebo kabang khana bogo si chung chai to chung bai kai chini bosong no tebo kabang khana ne chini Tiprasa bosong no abono si wan sugra nango chung nung bo wan sugra nango ang bo wan sugra nango chini bosong bai kai chung thancha kai tonani abono chung wan sugoi sara nango ta khok chong nor bakhata bai di nor kun hamya ta chong di hamya command ta khai di negative no ta wan sug di positive no wan sug di chung bai chung nung bai ang chung Jotono thancha ngai chini kono chung kaham kai narana go chini hano chung manchi narana go ble ta khuk chong nung alada bo ngai Jotono janjani alada kai janjani right now sangang kai sarkar bo saboni right now dewi kol mane ba sagang bare ni je main abonus nung chai tok di te bora kaham kai tlang mano tabu nung chikon sa mane ba kai lorai kheka te masa bo chikon ta mane ba lorai kheka te masa bo chikon ta mane ba lorai kheka সরকার bo borono sabono tom di ko manaba abaka buni chukli mano chung buni chukli maya chung buni tolabo tongya chung thansa si tongnai nung tuna ano kudini saboba nung ano wala dinai ang be an bufeng be ano nung wala dinai nung saboba nung Jamatia hine wala dinai ano nung Jamatia riang Debbarma Kalai bro hine chuno wala dinai nung sabo hino abo si chung nangu chung thansa nung jesuk chuno wala dinai sa khai di chung thansa chung Tiprasa chung Jotono thansa kono our kono discussion no more discussion about our Tiprasa sabo riang sabo Jamatia sabo Kalai sabo bro no only on Tiprasa chung thui thancha yar belen mokoli mukdi klayo ble norok bo wan suge da oskango lai thamani salo जों ताबुक जों थानचां को तंगनानि जरावसी ताबुक जों थानचां को तंगनानि जरावसी चिनि फानकारा को तंगनानि जरावसी जों जदि बुया बाक्सा माके क्रिमिनल हिजा को तंगो नुंगनु खाना बेला बुइखे तम हिजाया उं
buini khaitan bogai jaga bangna ne bogai kok sa sini khaitam bogai jaga agini simi bo jugni simi tongoi tongmani se chuno kawroni kutori hine dagi jana nang nu mansura nai kata kukso buino khai jaga bangna ne bogai si jaga rina bogai si chai tongoi tongo application dio ke chungle chini bosungni boro rogle montango agini jugni samoisi tongoi family abuni si taka criminal pho jaga tongoi jingken nung chinta khainai rita takho norok takuk chong je chini bosungni jotono 19 tribe jotono mansunai di chung tani buiba chini hawo chi chung tongo chung tani buiba criminal hinjana nangkha dike buike tani bagoi jaga rine boisa togana nangkha aboni kono reason da tong buile jaga se maya khu tos tong ya khu tai phone bono jaga rine bagoi chai togoi tonglai tongo saimi ya udong but application ri khable aboni kono reaction na ya chini borok ab khoi chukai tongo dike chini borok je jonom simi o tripura habo o jaga bosi tongoi tau chini dofani borok chini bosongni borok chini sakni thui thanchani bosongni borok si ama heke lukrai jago criminal hinjago hingkai nongora ta tong hine lukrai jago hingkai abuni egese chung kok sana no abu borok simi sakai dong ne bata khuk bukhuk song borok simi sakai ya bele chung joto pal bak sakai video ko noi abuni toi apel ma khainai sabo chung kono odaga sabu gurpai kono Jamatia kono Debbarma kono Kalai kono halam kobo kore chung joto Tiprasa pal baksa khaya konoi chung sini hano naronan bagai masai toknai abon bagai chung apil khaidi kintu abon bagai khaya chung chini Tiprasa bai chung Debbarma hinai gurpai hinai bro hinai riang hinai chung simi alada khanan nayo chung alada ya chung bai si chung sudo bufayung takuk bukuk chini thui thansa chini chung Tiprasa amusi bele amage chung mile konoi chini hanu chung ma ba sidina sai tongna nangnai nai amote chung wan suga konoi o je Tiprasa Christians no chung SSB kenja khenani amor no chung wan suga wai bo Christian to ya bo Hindu ya bo Buddhist chung Jotono Tiprasa chini bai chini thui thansa chung kemo alada ngoi maya chung karak kai tong khang kai chung kebo alada khaimia sabo alada khaimana ni chuno sabo khaimana chung karak kai tong mani tong kai chung kebo alada khaimia chai bo riang ungthok bro ungthok Debbarma ungthok gurpai ungthok Kalai ungthok Hrangkhawl ungthok chung joto chi thansa chung joto pal baksa kai tong kai Tiprasa chung jotono thansa kai tong kai chung kebo alada khaimia buini kono tawan suk di abusi ko thansa kai tong di chung samung tangnai pal baksa kai thansa kai samung tangnai ya pir businai thansa kai buini boskan borok kichang kai no kabangma nukhana bele কত অফিসার্স ni busasong কত অফিসার্স বড় অফিসার রকি tabuk chung bukung tola khaya ko ni kung gongoi chung ma himbu ma tongo bujago langta sangti ma ongo buini basgango ta khuk chung bumsuk buini basgango langting na nangnai chini ma song chini bukhuk song chung bumsuk buini basgango gongoi ma thangna chung bumsuk kana buini basgango bujagai da ma tongne mai khai mangno bujagi bele chung tamni baga bujang nai chini hawo chung tongai ko nai abon baga chung kok masanai so anga sono kok sanai te bisi kuno kok saya ta khok cho ani kok samani tonga kai saya kala jaka ano please log na karjak di nuro hamya ani kono saja common khai di hamya pon common khai di no problem taki ang samana ni ki ang bumhe te hamya kok saka hine okay ang bumhe te hamya kok saka hine ang khana na musugo noro jodi hamya kok saka ka ani busaka ko that means ang te kono sanani musugo noro je sarani kok kore noro ni satai ang musug nayo chini Tiprasa chung Jotono Thansa chini muntango je umani gothana to yakone ang bumsuk lokoi ang tv nai odina ang mobile nai lokoi muntango je dino gom hake gothana go ang kono YouTube ni kono channel nai dia surang sate ni ojit Debbarma takuk bini video bod rikhan ang nai te ang mani mokoli mukti kalai phuli ke tamni bogoi chereman tamni bogoi chini borokai ama hake buya basa criminal hinjana nang kha tamni bogoi chini borokai ama hake rigena rok ma khuka buin bas kango chini sauka kono lachi mong kori da chini bahan rok ni sauka kono lachi mong kori da chini ma ni sauka kono lachi mong kori da chini buma bodol ni kono man saman kore respect kore chung hai mang bono dikena malu kare hene ango dinu ma kabai kone anga phur na ya ki bori ang si bele he na ya ang nayo bot Tiprasa chini ma hene ang sawa afro okay but no kai so takuk song hamya khai buini kono hamya ta khana di kaham khai di nongbe ang thansa tong hagai chung Jotono thansa ango so hambai jo tani ta khuktai bukhuk chono ani video nai tonai noni support ban ang su de kujo kajak bam suka ang khuchi mane to bakha sarngai phayo norok ani video no joto
joto no share khai nung nukha nung didi an kono nuga kono chaja khainkai nung buino o channel no o video na na ba sujog ridi takai buibo bujithok ang to mokongno sanani nai ang to mokongno nai chini Tiprasa ni bagoi jadi ang chaya to haka ban an kuri de je mansak ani bukhuni kok chaja gha jadi chaja khanka ban norok kaham comment khadi tai share khana ta pokbi joto Tiprasa ni thani thangtok ok ok no chung joto no thansa ke tong na nang ham bai jor ta ko okra song joto no ta khuk tai bukhuk